Mungu ahari adashinye mu mugore wiwe kirazira. Wanje nambure ndi buri. Usika office umugabo. Reka. Igishuga dadi cy'amafaranga. He. Sinoti. Aya kombaza ari. Sikia kwanza. Jesha umugabo wanje mbona nga naho kare. Dore waruvuye he ba. Cyagusesera gafu. Umva cyamama nabonye atakazoza kiyo. Tibaza bamwe barapfuye n'abakibuka. Onyine tujya gukundana yiga mu wa kabiri ucavuga ko bafite aba ex batatu gute. Mu wa kabiri. Mukwakwanije nga. Nagaprestera sinzoronka. Neye na mu diaspora ngeneye nagasoresore ubusoresore kozabo bwambara ama pockets nabo ngeneye. STV every story matters. Yes, hello bakunzi ba STV murameze bien ni mu gitondo cyakane nubwo mubona izuba ari ryinshi bugize izuba muri iyi minsi ryasazi Bujumbura sinzi nahandi ko ariko bimeze ari rero cyo ninyekeje shaka kuvuga byinshi ninyegeje ari umuntu mbonye mwaheruka kera kandi ndazi mwari mukumbuye mwamaze kumubona muri introduction ndibaza ni rero wa Camamare ari mwibarabara ariko aragenda nimba ari n'umugenzi nimba ari umuki mwe mureke gusa ndabahishisho nashatse ntambone aca asubira inyuma ashimengo ngena sigaye yambara rero Kauki sasa rero hanazi ko micro irimo ntiyagiye no byemeye ko amazi n'isi nakabona no kumva aba nivyo mukora Urazi imyaka ndakurusha Leilla ibyo bintu genda bya sikia kwanza mama mukristo wa mupya reka tuvugane ahubwo duhagarare ngaho mu gatutu izuba ntiri gufata usika office umugabo reka ibyo bintu uyu nunza wanje sikia kwanza uyu n'umuki wawe shemege yangu bavyibusha amatama arakunda kujya mayonnaise Rabino rega wewe barakumenyereye ko tadusoni twa camera office Rabino basuye gatoya basi yego ntacu tuyega warahindutse Camamare waramuhevye okay basi tuyagiye gatoya basi aho mbwiye Leilla wewe kuva cyari wambara ibi biboro byuko narakijijwe umumizirma urumuki umumizirma mva narakijijwe ndakiraga kizwe agakizwa muri mu bamizirma birabaho aya kombaza ari sikia kwanza jesha umugabo wanje mbona nga naho kare dore waruvuye he ba cyagusesera gafu nutu tugiye mu isoko tugiye mu isoko tugiye mu isoko uba hari eskemba hari anye Camamare rero waramuhevye Ivyo cyane yarakumbaza cyo dufise match y'abanani yarakumbaza sabana nimero yawe ubwo yimenzo yimu reka nanoye uyu nazo dusika turi babiri kwisujya sino mujimbe ko wakijije amafyera akabatarahe amafyera nyene niraswa kumukora ya kwanza sa ukunaenda wapi amani nibiki oje abafana bari bagukumbuye bamaze imisi batubaza muri commentaire ngo Leilla wa Camamare ko kwine yabatose na kwine mbe yagiye he kwine yaragize mariage Maria kino ko atadutumiye ntiyagutumiye Ega wowe ari muri sawa ngo kwatuvugane Maria ya mapyuki ko ndayibonye no ku marezio basi rero uzanye vya mariage kandi ngaha okay uruvuze rero ushaka kuyibone mariage yose ivyo niyo gya vya mariage ntubibone siguro twarabibonye twe aho byosho hari nimero y'ugifise mbaye ne mwatigitana kweri usikuna muchana nakayempo kitesha kagira mariage nikanambarire sasa kwatongeye ngona kubaza akabazo tubazo nka dutatu twonyene basi byasiriye Camamare mwaratoka umva Camamare nabonye atakazoza kiwe kumambira ngo tubane ngambo basi tugire mariage tugite gusinya ngo yaye ngo ivyo bintu ngo tuzobigira tumaze gushika mu rugo avuga no umuntu ambwira tumaze gushika mu nzu ugiye gutembera mu nzu ibazi imagine toi umva jamvuze uyu oya nakazoza muto changira imana shachano ngigipapa hewe tuya inkeje ahagere niho genda mbashakare igipapa cyakugiye winjira idini cyangwa uri umukristo kwako kimizima ash anaratekereje mu majambo make none ko kera ibisuko byabari bitagasenta cyangwa uri ku makondisi no umva bamizima nushobora kwisukisha oya uguma witandira umutandi umva nisukishije cyo bindi bintu iyashukinyisha enda kubaza winjira rero ko icyo gipapa igishuga dadi cy'amafaranga sinoti uzomugire yuko jewe burya je twatigitanye tutigitana kwa Camamare urabizi rero ifoke mu ncorera nanje je twagenda na Camamare ari nyenyehe ubu no ashino kugaburira indwi yose amatusi yayo sasa oya no ndakubwije ukuri bisigura yuko ariko nta kibazo n'ibintu wese biza jewe nubu nsigira Samire ndazoya mu ndwi nibo mari mikashi yawe ushaka baze kumfata nimba ari igishuga dadi kigukunda caboze kibone warungitse Samire kice kiza ngo mama
ngo kiraguhonga nawe ukamponga nuko byase nzojya duke njyame kare suramura musacha Camamare basi umviriza gatoya ndazi ko agatima katarava ko kose ariko ndaza kumuramusa sivyo kubera ko ngenda muramutse gaca wigira ngo ntumwemera bo Camamare telefone ziye ega ibintu byo kumakujya nyene ba telefone bayita gute simba kuyimenya areka ito kurariba bikuraba uja kwana kanyaro Leilla ariko wamye ugafise umuntu wagwana n'umushiri wawe eka nujya muhimbira ati tusikiye basi tugira uko sivyo ko abafana bari bagukumbuye ubabwiye iki abwiye ndabakunda nanje gusa nyene bakomeze nyene bagushigikira mu bikorwa je naguheruka kera kuva cagiye nyene je nzi ko wanavyayo naravyaye nyene ndafise umwana ndafise umwana ndaba n'ifoto nguyu kuri eka muri kumwe mundaye ko musa raba none navyibona ko ari umubebe none kandi kibebe ciza sha niwe waravyaye vyase ndiko ndayo je uri bwa muri nambara ibintu by'amakanzu niwe wavyaye mu mushuga dadi nyene yego nabonye mana mukwakwanije nga nagaparasitara sinzoronka abashuga dadi baravyara niwe kuguma wiruka igenda basi jewe ndagira ndaguherekeza nihagira kugenda tubanze basi mbwira umuntu uri umuntu w'umudada ukaba uri umuntu uzi neza yuko imyaka canke urungano urimwo ejo hirya ejo kwifuza kuronka umugabo ukaba warashwana kurya ikije iziya periode waba wiyumva gute ntaco vyakwicira mu buzima busanzwe ubu ari umushwanyi kurya ubu nyene ndabona ko bya bintu tari byiza mboca mbere biri kizina mbo n'umuntu wo kuvugisha cyo ya mukobwa arashwana wapi tunamutombe atinya gukubitwa abahungu urumva mbo mugabo ujya Camamare naramukunda gusa nyine yaramvanga wa musi mwayibonye wa musi namusanganye n'umuntu akufanda umushwana gusa nyine asenze ari ububona warabihevye rero maybe ubusi nabangikibikora yo mushike dadi yo kuvanga nawe cumu man niko ujuna namaze kuyakira umva nyine abahungu bose nushobora kuronka ndabantu y'abadada bariko baranyumva bariko barankurikira nta muhungu ndumwe uzoronka adacinyuma umugabo wiwe s'il vous plaît numwe nazo bagukunda gute igipasa ega abahungu baremewe si bose bo mugaye cyo ndabwiye cyo nta muhungu ahari adacinyuma umugore wiwe kirazira rero wabimenye gute kandi bose mwaragendanye urabimenye tuvugane yande n'umucunyuma umugore wawe amusi wanongoza none ipo zawe bera kandi rero urarinda musheri wa no cagu mbeshe bansaba ikigongo kwanda kumbeshe ni bankwege madimire kwanza umba nayo mbeshe ugenda guha amahera uyavugisha ukuri je namaze kugutongoza aje madimire kwanza bantu mbwire havugisha ukuri ca ndayaguha je namaze kugutongoza ashaka kubera nyene numva ukuntu ushubapaniye ndapanika nyene we parika buja yeri jewe nyene ndinze ntongoza umudema atemeye sinemera kubera je ntongoza gake kuva mvuga amaze gutongoza abademu babiri bonyene babiri none yande kugira umvise amakuru kuko wabyaye umwana kudashaka kwerekana umwana wawe bisiguri muzi uri kuriruhisha ahubwo ntate wari umaze igihe telefone ufise ego sha baramuzi vraiment ivyo je uri kurigirisha baramuzi kabisa si yego mwana wahangirirwa kuri n'ubu ngomba cyo ndamuposta nda kubaza ikibazo none kubyara nogiye mariage wumva turi muri kaga kondi kaba Camamare je nzoyigira ntegerezwa yari yandi ndabitegura utegeza gutweka karorero nka president wacu nk'umuntu wacu twemera utweka mariage twara amahera isaba ibintu byinshi ego isabi biko ndayitegura ndavyanse kandi we nzoguha je nzoguha invitation mbo ndayirindiriye abafana ayo nibita umwaka ebana uyu mwaka wa 2023 nakubwiye umwaka nabwiye ko ndiko ndayitegura gusa waduha umwaka abafana bashaka kumenya umwaka andazogira mariage gasije nawe tuzoyigira mariage niyo mpamvu tutapanga itariki nawe basi tuzogira mariage no tuzobipanga bo urashobora kuvuga ati muri 2023 2024 nzobana je ntakubesha mu myaka y'imbere nzogira mariage ryari tudushaka amajambo dushaka gusa iconzi sinzoshika muri 2030 ntaragira mariage sinzohashika ibyo matranti birimo oya sinzohashika ishobora kuba 2000 kumanuka shandi ndumva nakazoza kawe reka ngende kazoza ni mariage none wenda gusumira ndi yakubeshe ko kazoza ari mariage niyo kazoza umungu nakubwira ko ivyo ushakitse byose abuze fyo cyo mufyotorana niyo mariage ingo sha uri kurahanura abantu nabi urazi ko umugore Bibiliya yigisha yuko uyigire n'uyigire usinye n'usinye ukwiye guca bugufi imbere y'umugabo cyane programme cyane wowe urumva ugazi nsinye avuge fyo nanye mvuge fyo aha byo mugabanye nyene ko nyene yitonda arakuze reka kuri umusazi nyene ko nyene amushuga dadi nyene umuhumure nyene none umushuga dadi biragenda neza canke nyene ntihahandi nyene
oya namuna avuga amabanga yo mu rugo kirazira ntuvuga amabanga yo mu rugo ariko uwo mushuga dadi ntiyabona iki kiganiro ntazoshavura none uzogishirako none reka kugiposta gute je nuzi ko nkora ivyunguka andi ivyo bintu wobikora kweri si oya none hari umunsi ukundaye n'umushuga dadi ntawe tuzi ushaka nzomuvumbura umunyereka ifoto oya ndi nukuri ivyo bintu nzoposta ikigusa kandi wamuvuze fresh aritonda ndamukunda sha aragufata neza ubu rero no mu diaspora yo gukunda ntituzomuhera imbere yanjye na mugabo nkeneye na mu diaspora nkeneye na gasoresore ubusoresore kozabo bwambara ama pockets nabo nkeneye cyereka Camamare rikamenyere ndakihanije ku mugaragaro ariko basi waronkumbuye ndakumbara mu cyenye niki njya neza njyama neza mba ningora mba nifite mu majambo make kero uribagiye ko basi bancoresha kera agigira gucoresha ubuzima bwe bumeze nabi abandi vraiment ni kofoni corera 20000 30000 nyene ukama nk'ubu 20000 nkaba ndifugita ubu 20000 sanyene warakoze muri kiriya gihe byari bimeze nabi gusubiranye no gucorera abakobwa ntibashima none umugenzi wawe kumengo yahashavuye ni sawa basi ndamusavye ni sawa witwa bande Kenzi urafise umusheri yego bangahe umwe nta wundi uzokwiyongera siri yo kutira gutemera kabisa umugamira Camamare kuvuze umusheri umwe mumbwira izina tuje turondera n'ifoto yiwe kuri Facebook simba ndamuvuge ni wo muba kuko ofise batandatu muri baje batandatu umwe wese aca yimenya ngo niwe bavuze tubwira izina rero kandi biraharawe afise bangahe wenda azikuri kimena banga afise nka dutatu nyene pemere bwafise kamakunda niko nawe wari umeze ke yo yafise 6 ubone komeze oya unatekereje ntusige none izi mpuzu urazi kuzitembereramo igari ukuntu baca bahindura na démarche Egasuga menda zambaye. Ndakubaza ikintu kimwe Kenzi. Ni giki uzi ku mubiri wawe ko ari ciza kurusha ibindi bintu byose? Amaso yanje. Abarira hari aba yaraba abafana. Ni meza. Uyuno. Nta icya kabiri. Icya kabiri. Nta hindi. Yatugiye kuko ibindi ni bibi byose. Oya si bibi ariko je cyo nkunda cyane n'amaso yanje. Uyavuze ngo ufisa ngo vyibusha amataba ngo kubera ukunda kujya cyane nivyo? Nivyo kabisa ndakunda kurya. Urya nk'indya zingana gute nk'umuceri? Umuceri ndakunda. Kundiki. Gari. Ubugari ukuntu nk'ikiro ni robo cyane. Ni musi ndashaka kuyima ntibari. Utibeshe. Kandi ntacu usiga. None kurya cyane. Ufise umugambi nyabaki. Umugambi? Wewe umugambi wo kurya cyane. Secret wanje mpaka mu bimenye kabisa. Ukubita umusozi urakubita fresh. Ni giki ufise aba ex bangahe? Jewe. Ufise ex batatu. Vuvu. Ufise ex batatu n'abashiri bonye ufise barenga indwi. Oya no bizigute. Ajya usubira ibya kera kabisa. Wowe uzibanga abuzi gusa. Tibaza bamwe barapfuye n'abakibuka. Onyine tujya gukundana yiga mu wa kabiri uca bivuga ko bafise aba ex batatu gute. Mu wa kabiri. Kandi ubwana bw'ubu rero. Aje ufa kumera amabere utangura gushutanga kumenya abagabo. Barasaza. Ama wewe jewe bitawe babimenye uko nyene. Iravukiye ruguru ni mumbari. Gira ruguru ngaha birimwo. Bwana bwo mu gisagara. Wigize ubusire kwi. Bagire quartier bamwonyene bumve iyo quartier amateka iri. Uvuge na wakusigaye mba muri Siro mu Kamenge. Oya. Agira aba nk'igikenya. Oya ntaco. Warahabaye ariko. Oya. Amateka kwa. Aje ari kwa bibi. Ari kwa bibi. Kuri una modify. Jereka ko. Ariko abantu bo mu Kamenge abana bo mu Kamenge kweli. Uslay queen. None ubuslay warabuhevye? Je businagiye kunagiye ku mugabo. None uslay queen. Oyo urabona ko Kameme mugabo we mugabo wanje bara bo. Ikintu bafase. Wowe aba ex biuzi ni banga. Genzi bane. Bane? Bararenga vugisha. No, abo bigeze gukundana bigakomera ni bane, okay? Abandi byari gupita. Bane nyene ukwezi kumwe twizibiri nyene cyo bitahura nyene. Nje ndagushimire cyane ko urangyoye uramaye agasho. Ngirira abafana bawe urazi ko bakumenye bakuzi bari banagukumbuye kandi barazi kuri umusazi wowe ko biri kose bagutaha urukuri tu. No. Bijya bintu nagira rwa rukundo kira muntu wese uwakunda yo bigira ibintu nkabijya. Umuntu ahita gupfa kubera urukundo, umuntu ahita gutakaza ubutunzi bwe kubera urukundo. Boye nagira byari urukundo kandi nari mu myaka y'abakobwa umuntu wese w'umukobwa. Ufite imyaka ingahe? Umuntu ko mwama 24. Kumbura kuzi rasta. Nababaza ngo ni bwa. Ninateba gatozo wavundusha imyaka. Aha.
Beose nari uri mu ma 20 kombi ko. Bo 20 kombi. waherutse ryari Namenye karanga muntu ufite 24 sinzi ko yaduze. iwanje niriwe ngari ariko ndakubaze ni wowe mbaze Ego ufite 24. Kwabagira umuntu akoze na n'umutaba. Tugende. ariko Leila wewe umengo nuri seriye kwe antukurangiye gusa ni wasezeye ngusezere basi kwa munda mwana wa mama we ntaco dufasha kwa munda neza pana ibintu by'ibintu zika Leila wa Camamare sha bye yo Bye. fisi dusoni yo dusoni bye sha Umwana wo muhira. urakoze kuma gashoko mu gitondo nakubonye ukiri hariya cyamvuga ati reka ninyegeze ifaye dawa sona biba bitu byangu nicyo kiganiro cyameje nawe tukuranye Ego. Kandi ndabishimye bo. Natachumariye. nogi kumarira guturi umuboye ega wari umubosi naye gutambuka n'amafyeri none tambuka neza kubadida ingubigirira imbere yanje thanks so much STV ndabakunda cyane bye bye STV, every story matters.